Къурбанд мус тукӀвада ва низ пагъда? Къурбанд суварин йикъан рагъ акъатайдалай гуьгъуьниз са зур сят алатайла тукӀвадай ихтияр ава. Ва сувар югъ алатайдалай гуьгъуьнизни пуд югъ, абуруз лугьузва айяму ташрикъ, ташрикъдин йикъар, гьа йикъаризни къурбанд тукӀвадай ихтияр ава. Къурбанд низ пагъда? Къурбанд кьве жуьре ава. Сад ферз тирди, има хиве кьунвай къурбанд я. Эгер са касди лагьанатӀа, зи кӀвалах туькӀвейтӀа, за и лапаг къурбанд яз тукӀвада. Ва я лагьайтӀа, им зи къурбанд я, лапаг къалурна. И вахтунда ам ферз къурбанд я, ада хиве гьатнава. Адан са шейни, гьич са кӀвачни, са чӀарни жуваз тадай ихтияр авач. Ам вири кесибриз пайна кӀанда. Эгер суннат къурбанд ятӀа, эгер са кас лугьузватӀа, иншаллагь, за къурбанд тукӀвада суннат яз, а вахтунда а къурбанддин як виридалай хъсан я пуд паюнихъ пагъайтӀа. Сад и мукьва-кьилийриз, дустариз, къуншийриз са пагъ, са пагъ жуваз жуван хизандиз кӀвале тун ва пуд лагьай пагъни кесибриз гун. Аллагьу Таалади чаз къурбандар тукӀвадай къуват гурай, Аллагьу Таалади чна гузвай къурбандар вичи кьабул авурай. Амин, я Аллагь.